Lapor kehilangan. Kehilangan? Tipu kayak gitu. Penipuan. Nah, penipuan. Penipuan apa itu? Penipuan kerja. Kerja. Itu modusnya cak mana, Bu? Modusnya dia datang ke rumah. Kenal gitu dengan pelaku? Tidak. Berapa uang? Karena kita di wong tuh diajak oleh keluarga ke rumah aku, ke rumah Ayu kan. Nah, di situlah dia nerangin gitu kan, bahwa ada kerja di rumah sakit Cerita saya itu kan. Terus? Dengan persyaratannya KK sama KTP, terus duit 400. Dengan duit 400 ribu. Hah? Nah, terus itu kan, dia duit 400 ribu tuh kan diiming-imingkan dengan baju dua setel, Hah? Duit pendaftaran 50 ribu. Hah? Kan? Nah, selesai itu baru suruhnya datang ke Cerita, ngembek baju itu, ngembek baju gitu kan. Ya karena posisi kita masih pagi gitu kan. Cak mano kalau kamu tunggu di rumah gitu kan, maksudnya tuh di rumah bae biar aku ngembek, kagek kamu ngembek ke rumahku. Kata dia. Kata dia gitu kan. Ya karena kita tuh dak ini, dak puas kan ngomong cak itu kan, lebih baik kita melok bae gitu kan. Melok bae gitu, gitu kan. Jadi dengan posisi kita melok tuh, idak bolehnya kita nih bawa dompet gitu kan, dak usah bawa dompet ujinyo kan, cukup duit itu tuh masuk ke amplop sini bae, mbek KK sama KTP gitu kan. Nah, sudah tuh Ayu tuh ngomong, gimana kalau dompet aku masuk ke dalam bak motor gitu kan. Dak usah, nanti di motor itu lagi diperiksa juga oleh apa, satpam di rumah sakit itu gitu dia bilang kan. Ya sudah, cak mana yuk, ya aku kan. Ya sudah, kalau kamu dak ini aku titip dompet aku di sinilah. Tadi aku kan ke sini lagi, uji dia kan. Aku titip dompet aku di rumah kamu, ini KK aku, uji dia. Ini KK aku, ujinyo kan. Ya sudahlah yuk, biar aku melok bae gitu kan. Bawa motor gitu kan. Ya karena posisi Ayu kan dak dibolehnya bawa dompet. Ya kan, jadi HP Ayu, Ayu titipi sama dia gitu kan. Ayu bawa motor, dia bonceng sama Ayu gitu kan. Boncengan berdua. Motor siapa dia? Motor Ayu, Nah, gitu terus? Kan. Nah, pas di sampai ini dia ngomong, uji, memang di rumah dia bercerita, ada wong dua lagi yang nak melok begawe, tapi dijemput di Pasar Borong, Iya, gitu kan. Sudah bermotor berdua itu kemana, Ayu? Kan di Pasar Borong. Pasar Borong. Terus? Iyalah, nyemput wong nak begawe itu kan. Ah, terus? Nah, pas sampai di Pasar Borong dia stop. Ayu ni lupa kalau HP Ayu ni Ada di dia. Ada di dia kan. Ah, terus? Pas Ayu mekek, dia ndak denger lagi karena posisi dia pakai helm Ayu kan. Berlari dia. Tanya lagi, ya dia turun, jalan nak nyemput wong begawe di Pasar Borong itu. Heeh, jadi kamu tunggu bae di sini, uji dia kan. Jadi ya lah, Ayu tunggu lah kan. Jadi apa yang lebih, Ayu? Duit berapa? Ya duit, taruh lah. Ayu kan bawa duit juga kan, serep, tapi Ayu selebi di casing HP. Ada 150 gitu kan. Total seluruhnya berapa ya? Total seluruhnya kalau toko HP ya? Iya. Kalau HP 1.800.000. Ditambah duit yang itu 400 sama 150. Setelah berlari itu 5,5. Nah, setelah berlari itu setengah jam kemudian Ayu nih lah dak, raso dak lemak kan eh, karena posisi Ayu, HP Ayu sama dia kan. Jadi Ayu parkir lah motor nih tadi. Ya lah, Ayu masuk ke pasar itu. Ndak ketemu lagi, ya? 10 kali Ayu ke sana, tidak ketemu lagi di situ. Jadi pelaku tuh ke rumah kita lagi dah? Tidak. Kita kenal sama dia? Tidak kenal. Yang bawa dia itu siapa ya? Ada Ayu sebelah ini. Kalau itu apa, siapa? Ada masih keluarga juga lah, masih keluarga. Keluarga pelaku? Ndak, keluarga Ayu. Oh, jadi dia tuh juga ndak kenal ya? Ndak kenal, kenalnya di warung. Oh, jadi kita mau percaya lah ya? Heeh. Jadi kita tuh ditawari gawe apa di Cerita? Begawe di rumah sakit Cerita, bagian dapur, bagian dapur, bagian masak, cak itu nah. Lanang betino ya? Betino. Nah, dia tuh ninggali dompet sama KK-nya di rumah. Ada ya, KK sama. Heeh. Tapi bukan foto dia yang di KTP itu. Curiga gitu kalau bukan dia itu ya, iya, karena Ayu tuh dak nyingok KK sama KTP yang di rumah tuh dak nyingok dulu kan. Apa dia, foto dia nian apa bukan, bukan kan. Lah balik dari pasar tuh, Ayu balik ke rumah, Ayu jingok alamat tuh ternyata bukan dia. Bukan dia ya? Sudah kita datangi alamat itu? Tidak, tidak Ayu datangin. Tidak Ayu datangin kan, karena posisi foto itu bukan foto dia kan. Oh, bukan, beda ya? Kayaknya itu hasil jambretan juga di dia kan. Jadi dimanfaatinnya kan. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.